Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Yián to keda video beci video jiniya. Allah dine añár feçot to zor dóil maiyafuain eriya. Hár uggwá Ruáingar góror mazé maa bóinain asé. Ei dún maiyafuain de no mati farer, tottúka mata forer, ó maiyafua. Añárar dóil hórati, hórati kathín loiyóre foriyar decót giyós goi. Añára yó ehón así de tor dóil hórati kath dóijja. No monor icca motabek honó ekkán ham gorí no farir, hórati kathín loi. Toró tuáñror Allah rahám goijjé, tuáñra Kanada gilé giyó, Amerika gilé giyó, Niu Zilan gilé giyó, baade Suizilan gilé giyó, zeçé zaiba zo. Tor dóil maiyafuain añáttu añár feçor mazé Allah dile tinnó asé. Tuáñrare ki hoói dhake maiya hoór falla? Maiya hoóde íba maiyar dóil gorí táito hoiyé dé. Tottú eçé aiyóre fólana, donana, ín ki? Toré kiyé faiyé íne? Accá, giya ki? Tui baád óile, tui gom óile, Bangladecór kemfor mazé zaiyóre ítara mafol hóraf dehér dé, ulamaye keram ókkole hoódde. Fúnon né? Házar guá abedottú aró behétor en hoódde, házar guá, houwa? Tui bañaloré hoiyó hoiyó, mastororé hoilé hoiyó, zene aññí bañal, aññí toré bañale nosiyot gorí di. Házar guá abedottú aró bóli bicí behétor en hoódde ulamaye keram. Ín ítara saá siti gorí hoiyé dé. Accá, tor moot aiccé. Tui hoódde Abu Toippare no hoór, fólanare no hoór, dosónare no hoór. Abu Toippaye hotá hoiyé dé héçe bútore ziín hoibó hoók, ín ulumar sogót no foré. Kemfor mazé tui honó no tákos, kemfot táikke dé maa bóinain dé, añárar egana gucthí, añárar maa baf aijjó kemfot asé. Ín uggúa hílar kuthkiri. Tui kemfor hálot no zanos, tui bóñ gorí nak gólani dis, toré añárar cóndano mana gorí dé, buijjós né? Ijjot loi táite. Toré ze biyá goijjé, ei Ruáingga óile ze koumiya óibo, ó bái, tor beçiré nosiyot goris. Tor beçir zoriya tui jahannamot zabi. Buraburi hoiyó falla. Cóñço maincé dhoóñr hotá hoói no fare, en hoiyó falla. Tor beçi hibá fonná forók no forók, naingari samma hoilé kiyá toba politics goróinna óile, maiyafuain tor hotá hoói no fare. Ze maiya decór mazé maiyafuain hókumot asé, dec yián tobá ói giyé dé tui hoó faros né? Sokóra asé toré tui? No goris, gom ói zagói. Tor maiyó Ruáingga, tui Ruáingga feçottú aiccós, toré gail didde no. Cóñço maincé dhoóñr hotá no hoós. Tui hoói no faribi. Tor beçaré tui aros gor. Ei, tui no zanor falla, endilla hoó ya. En hoilé yián hotá ar asé. Social mediar mazé aiyóre ki goros dé tui? Hé? Moribar dhor nái tottú? Beça eçi fuain eçi eçe zagói foribó ar aittam eçir tole. Yián kiyá rakís? Hé? Dinor mazé suan kolma hobar foros, toba hobar goros. Adár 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 alem ulama ókkole hoódde, hoódde, uggúa muúmen óite mone hoódde óile duibar dinor mazé fañs ottó nomás foijjé dé, dui ottó nomásor mazé toba goitté hoiyé. Ki dórmo manos dé tui? Hé? Muk kada di, dahá diyóre añárar decór samman uddá. Toba, nauzubillah. Gom ói zagói no, toré nosiyot gorí dé. Háilla uggúa ami Indiyattu hoilé aijja uggúa tui neelili. Enkiya goró tuáñra thail re. Thaime thaime enkiya goró. Ó kada, gom ói zagói no. Gom óite thiañ lage né? Maiyafuain tobi boni fare. Biyadob kella bonor, tobi no boni óri.